al verso 25. Verso 27, verso 13 al verso 25. Leemos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Y soplando una brisa del sur, pareciéndoles que ya tenían lo que deseaban, levaron anclas e iban costeando Creta. Pero no mucho después dio contra la nave un viento huracanado llamado Euroclidón. Y siendo arrebatada la nave y no pudiendo poner proa al viento, nos abandonamos a él y nos dejamos llevar. Diga, nos abandonamos a él y nos dejamos llevar. Y habiendo corrido a sotavento de una pequeña isla llamada Clauda, con dificultad pudimos recoger el esquife. Y una vez subido a bordo, usaron de refuerzos para seguir la nave, y teniendo temor de dar en la sirte, arriaron las velas y quedaron a la deriva. Diga, quedaron a la deriva. Pero siendo combatidos por una furiosa tempestad, al siguiente día empezaron a lijar, y al tercer día con nuestras propias manos arrojamos los aparejos de la nave, y no apareciendo ni sol ni estrellas por muchos días, y acosados por una tempestad no pequeña, diga, una tempestad no pequeña, ya habíamos perdido toda esperanza de salvarnos. Diga, habíamos perdido toda esperanza de salvarnos. Entonces Pablo, como hacía ya mucho que no comíamos, puesto en pie en medio de ellos, dijo: habría sido por cierto conveniente, oh varones, haberme oído y no zafar de Creta tan solo para recibir este perjuicio y pérdida. Pero ahora os exhorto a tener buen ánimo. Diga, tener buen ánimo. Pues no habrá ninguna pérdida de vida entre vosotros, sino solamente de la nave. Porque esta noche ha estado conmigo el ángel de Dios. Diga, el ángel de Dios, de quien soy y a quien sirvo, diciendo: Pablo, no temas, y es necesario que comparezcas ante César, y he aquí Dios te ha concedido todos los que navegan contigo. Por tanto, oh varones, tened buen ánimo, porque yo confío en Dios que será así como se me ha dicho. Dios bendiga su palabra. Tomen su asiento. Usted ya debió de haber orado mucho durante el día. Amén. Esa risa, dice el hermano Arturo, que sabía solo de su madre se acuerda. Esa risa quiere decir que no oró nada. Algunos no oraron nada, otros solamente cuando comieron. Pero la hermana ya oró para comenzar el servicio, y creemos que Dios va a oír la oración. Vamos a entrar a la palabra. Le he puesto por título este mensaje: Esperanza en medio de la tormenta. Esperanza en medio de la tormenta. Ok. Dice la Biblia que el apóstol Pablo tenía el deseo y las ganas de ir a Roma, pero no quería ir a pasear, quería ir a predicar. Quería ir y llevar el mensaje a Roma y ver si podía tener algún fruto entre ellos. Y entonces Dios le había dicho a Pablo que iba a ir a Roma. Y es que a veces, cuando Dios tiene un propósito, no sabemos los medios que Dios va a utilizar para que esos propósitos se cumplan. Pero hay algo muy cierto, que cuando Dios dice algo, lo que Él dice lo cumple. Él no falla, Él no miente, Él es veraz, Él es fiel. Entonces dice la Biblia que Pablo, en uno de sus viajes, vuelve a Jerusalén. Y estando en Jerusalén, dice que va al templo y va a presentar su ofrenda. Y dice que lo hallan algunas personas con las cuales él había debatido en uno de sus viajes. Y comienzan a decir: este hombre es el que anda alborotando, el que anda enseñando cosas contra la ley de Moisés y este lugar. Y lo toman. Y lo lleva, ¿verdad? El centurión lo toma y lo lleva a resguardar. Pero Dios le había dicho a Pablo que iba a ir a Roma, pero Pablo nunca se imaginó la manera en la cual él iba a llegar a Roma. Pero lo cierto es, mi hermano, que no importa los medios que Dios utilice. Si Dios dijo que él iba a ir a Roma, él iba a ir a Roma, y que iba a llegar a Roma vivo o muerto. Pero él iba a llegar. Así es Dios, ¿verdad? Y entonces Dios promete llevarlo a Roma.
Y Pablo confía en esa palabra y él está confiado que iba a ir a Roma, pero dice que después, ¿verdad?, de que él va a juicio, se presenta ante Félix, ante Agripa, y él decide, mi hermano, apelar a César y presentar su caso ante César en Roma. Fíjense lo que Dios utiliza para llevar a Pablo a Roma. Dios utiliza un juicio y Dios utiliza al emperador para hacer que Pablo llegue a donde él quería llevarlo. Dios había podido llevar a Pablo sin necesidad de llevarlo en juicio. Dios podía llevar a Pablo sin necesidad de llevarlo preso. Dios podía haber llevado a Pablo sin necesidad, mi hermano, de hacerlo atravesar por esas dificultades. Pero es que los propósitos de Dios no se llevan a cabo como tú y yo queremos. Porque si tú y yo deseamos que Dios obra a nuestra manera, ninguno desearía pasar por el dolor. Ninguno desearía pasar el sufrimiento. Todos esquivaríamos todo eso. Pero Dios decide llevar a Pablo y decide llevarlo a Roma en una nave como prisionero. Pero lo cierto es que estando, dice, en el mar, dice que desde el comienzo, dice, se levantó, dice, había dificultades, dice, porque los vientos que había en el mar, dice, eran contrarios. No era a favor. Desde el viaje, desde el principio del viaje, Pablo todo lo llevaba, estaba en contra de él. Los vientos, el mar, prisionero, todo estaba en contra de Pablo en este viaje. Pero Dios le había prometido, recuerde la promesa, la palabra de Dios, vas a ir a Roma. Es lo importante, mi hermano, que usted tiene que recordar la promesa de Dios. Y si usted confía en las promesas de Dios, mi hermano, usted las va a ver realidad de una u otra manera. Pero usted nunca debe de olvidar en el proceso las promesas que Dios le ha hecho a usted. Porque mucha gente olvida las promesas de Dios. Pero Pablo no olvida que Dios le había dicho que iba a ir a Roma, pero los vientos eran contrarios. Y ellos querían, mi hermano, ellos querían llegar al puerto, pero no podían porque todo era contrario. Pero dice que ellos hicieron los esfuerzos humanos para hacer que la nave llegara a la orilla, pero nada pudieron hacer. Y es que, mi hermano, en las tormentas, en las dificultades, los esfuerzos humanos para salir de esos problemas no sirven. Estaba un hermano enfermo ahí en la iglesia, ahora está el médico, y yo le decía a él, hermano, si esto es una prueba de Dios, no hay médico ni medicina que lo puedan ayudar a usted. Si esto es una prueba de Dios, solamente hay una manera: esperar en Dios, tener fe, tener esperanza. Y yo le decía a él, si usted tiene fe, espere el tiempo de Dios, pero si no tiene fe, córrale al doctor antes de que se muera. Sí. Porque la gente pierde la fe en la tormenta. La gente se ahoga en un vaso de agua. Y en la tormenta la gente tiende a olvidar las promesas que Dios le hizo cuando todo estaba en calma. Recuerde, en tierra Dios le prometió a Pablo ir a Roma. Pero estando en el mar, los vientos eran contrarios. Y dice que aparte de que eran contrarios los vientos, dice que se levantó una fuerte tempestad. No pequeña, no chica, no insignificante. Dice una gran tempestad. Porque los hijos de Dios no pasan pequeñas tormentas, pasan grandes tormentas, grandes procesos, grandes dificultades. Pero lo importante es que en esas situaciones no olvidemos quién nos dijo que cruzáramos, quién dijo que zarpáramos. En una ocasión el Señor le dice a los apóstoles, dice, crucemos el lago, vayamos al otro lado. Pero dice que cuando ellos suben a la barca, dice, se levanta una tempestad en el mar de Galilea que azotaba aquella nave, aquel barco, la azotaba con ímpetu. Y dice que parecía que esa nave se iba a partir,
que esa nave se iba a volcar. Parecía que ellos iban a naufragar, pero lo cierto es que el maestro estaba ahí dormido, quieto, descansando. Y dice que los apóstoles hacían lo imposible por hacer que la nave llegara, el barco a la orilla, y ellos estaban tan preocupados, estaban, hermanos, tan amedrentados por la tormenta, que ellos olvidaron quién estaba con ellos en el barco. Y si Jesús está en el barco, no hay por qué preocuparse de las tormentas. No tiene por qué haber preocupación cuando Jesús está en el barco. Dice que en una ocasión un hombre buscaba a un hombre para que cuidara de su rancho. Y dice que llega un hombre con su currículum, y lo único que decía en el currículum aquel hombre: él duerme en la tormenta. Eso era todo lo que decía en la hoja. Y dice que el hombre le da el trabajo y le carga toda su hacienda. Dice que de repente en una noche está una tormenta, los rayos, los truenos. Y dice que aquel dueño del rancho, dice, se acordó del ganado y se acordó que aquel hombre le dijo en la hoja: él duerme en la tormenta. Y entonces aquel dueño se preocupa porque dice: está durmiendo de seguro en este momento, está dormido. El ganado está afuera, las ovejas están afuera, se van a morir, les va a dar un rayo. Y dice que aquel dueño se despierta desesperado y va al granero. Y lo cierto es que cuando él llega al granero, dice que ciertamente está el hombre durmiendo. Pero dice que todo estaba resguardado en el granero. Debemos aprender a dormir en la tormenta. Debemos aprender a descansar en la tormenta. Pero Pablo dice que aquella tempestad azotaba aquel barco, aquella nave, y dice que ellos perdieron, dice, toda esperanza. No había esperanza. No había poder humano que los salvara de naufragar, de morir ahogados en el mar. Porque si hay un lugar donde se levantan fuertes las tormentas, es en el mar. Y en el mar se levantan las más grandes tormentas, tempestades, los vientos. Y es ahí, mi hermano, donde muchos creen que su barca va a naufragar. Yo creo que hasta aquí llegué. Yo creo que yo no voy a salir de este problema. Yo creo que no voy a salir de esta situación. Y olvidamos, decía un varón, lo que Dios nos dijo en la luz, en las tinieblas. Olvidamos lo que Dios ya nos dijo. Pero dice que aquellos hombres perdieron toda esperanza de salvarse. Y no hay nada más triste y lamentable para un hombre, para una mujer, que perder la esperanza. Perder la esperanza es perder los deseos de vivir. Perder la esperanza es creer que vas a morir. Perder la esperanza es creer que no hay solución para el problema. Es creer que la enfermedad no tiene cura. Perder la esperanza, mi hermano, es perderlo todo. Y dice que aquellos hombres perdieron toda esperanza de vida. Pero dice que en medio de aquella tormenta, el ángel de Dios se acerca a Pablo y le dice: Pablo, yo estoy contigo. No estás solo. Mi hermano, si yo le preguntara a usted en esta noche, ¿cuántas veces usted ha visto la mano de Dios en los problemas? ¿Usted qué me diría? Entonces, ¿por qué olvida ahora que Dios está con usted? Si usted ha visto que Dios ha estado con usted en las situaciones más difíciles. Cuando yo estuve enfermo el año que pasado, yo recuerdo que estaba en el cuarto acostado. Yo no recuerdo que el Señor viniera y su presencia viniera a confortarme. Yo recuerdo que los demonios llegaban donde yo estaba acostado y llegaban a atormentarme. Y estaban ahí los demonios. Y mi esposa me decía: vamos al médico, te traigo al doctor para que te cheque, para ver qué es lo que tú tienes. Yo le decía a ella: no preguntes lo que no quieres saber, porque ¿qué quieres que él te diga?
¿Tú quieres escuchar que yo tengo tal enfermedad y te vas a morir antes de tiempo? Le digo, no, déjalo. Así como entró, tiene que salir. Si Dios permitió que yo entrara en esta situación, es porque Él tiene un propósito y un plan. Y entonces, mi hermano, el Dios meter a Pablo en la tormenta y en la tempestad, era que Dios quería salvar, no solamente a Pablo, quería salvar a todos los que estaban con él. Y entonces, mi hermano, los procesos que usted pasa, no es solamente para que usted vea el poder de Dios, sino para que la gente vea en quién usted ha creído, quién es el Dios a quien usted sirve. Y yo recuerdo que cuando Dios me sana y Dios me levanta de la cama, recuerdo que una mujer llega a la casa de mi madre y le dice, doña Lupe, dice que David estuvo muy enfermo. Y dice que David sanó con pura oración, doña Lupe, ¿es verdad eso? Dice, sí, qué hombre tan valiente, qué fe tan grande. Porque para no haber ido al doctor, dice, qué tremendo. Es ahí, mi hermano, donde Dios quiere manifestar su gloria. Y para que Dios manifieste su gloria son necesarias las tormentas. Es necesario los problemas, es necesario las enfermedades, las situaciones difíciles, adversas, para ver la gloria de Dios. Entonces, mi hermano, en medio de aquella tormenta, dice que no apareció el sol, la luna ni las estrellas por muchos días. El proceso fue largo, no fue corto. Fue un proceso muy largo que Pablo tuvo que atravesar. Pero en medio del proceso, el ángel de Jehová estaba con él. Denle un aplauso a Dios en esta noche. Denle un aplauso a Dios, porque Él nunca nos deja. Siempre envía su ángel y su ángel siempre está contigo. Aunque tú no lo veas, no lo sientas, Él está ahí en el proceso. Él está ahí. Hay gente que pierde la esperanza, mi hermano, pero yo te vengo a decir en esta noche que no la pierdas, que no permitas que el diablo te robe la esperanza, la fe en Dios, que Dios ha prometido estar contigo. Dios, Jesús le dijo a los apóstoles, yo estaré con ustedes todos los días hasta el fin del mundo. Él nunca nos ha dejado. Diga, mi hermano, el sol no apareció, luna ni estrella, y eran acosados, dice, por aquella tempestad no pequeña, de tal manera que perdieron la esperanza. Mire, vaya al libro de Job, capítulo 7. Aleluya. Libro de Job, capítulo 7, versículo 6, dice de la siguiente manera: y mis días fueron más veloces que la lanzadera del tejedor. ¿Y qué pasó? Y fenecieron, dice, sin esperanza. Los días de Job fueron largos, pero dice que todos ellos fueron pasando, dice, y se iba un día y no había esperanza. Job, mi hermano, la situación que él vivió no fue fácil, no fue sencilla. Pero dice, mi hermano, que Job, en medio de esa situación, él perdió la esperanza. Job pensaba y creía, mi hermano, que él iba a morir. Su piel, dice, estaba agusanada. ¿Quién aguanta vivir con gusanos? Se agusanan los muertos, pero un vivo no se puede agusanar. Pero Job estaba así, podrido. Estaba muerto en vida, y él, en apariencia, mi hermano, los días que él vivió, se fue toda la esperanza. Pero mire, en el capítulo 14, versículo 7, del capítulo 14 dice: porque si el árbol fuere cortado, aún queda de él esperanza. Retoñará aún y su renuevo, dice, no faltarán. Si se envejeciere en la tierra su raíz y su tronco fuere muerto en el polvo, al percibir el agua reverdecerá y hará copa como planta nueva. Vea, mi hermano, Job parecía que perdía la esperanza, pero Job se motivaba a sí mismo y decía: si los árboles son cortados y si el tronco queda ahí, cuando recibe el agua, él vuelve a reverdecer, así nosotros también. Y es que, mi hermano, hay gente que te hace perder toda esperanza. Hay gente que te visita
para decirte solamente, así murió fulano, así le pasó a sultano, y lo mismito que tú sientes lo sintió él antes de morir. Y hay gente que se dedica a matar la esperanza de la gente. Entonces los amigos de Job eran ese tipo de personas que estaban ahí injuriándolo, aguijoneándolo. Pero Job, mi hermano, encontró la manera de motivarse a él mismo y decir que había esperanza, aunque había días que él decía no hay esperanza. Pero al siguiente día Job amanecía y decía hoy habrá esperanza, pero cuando terminaba decía no la hubo el día de hoy. Y es que tener esperanza, mi hermano, es muy difícil. La esperanza no es fácil. La esperanza no es sencilla. Mire Job 19, verso 25. La esperanza debe de estar en nosotros. Mi Job dice, verso 25 del capítulo 19 dice, yo sé que mi Redentor vive y al fin se levantará sobre el polvo. Y después que desecha esta mi piel, en mi carne he de ver a Dios, al cual veré por mí mismo, y mis ojos lo verán, dice, y no otro, aunque mi corazón desfallece, dentro de mí vea, aunque yo estoy muriendo por dentro, y mi esperanza se está yendo, yo creo que aunque yo muera, yo he de ver a Dios. Pero Job declaraba y decía, pero yo lo quiero ver en mi carne. Qué impresionante. A veces débil, pero a veces había fe. De momento llegaba la incredulidad, pero de repente volvía la fe a Job. Y eso lo mantuvo a él. Y eso lo llevó a Job a mantenerse y tener esperanza de que había algo para él. Y él decía, y mis ojos lo han de ver. Él tenía esperanza que había de ver a Dios algún día, pero él no lo quería, él no lo quería ver cuando muriera, él lo quería ver en vida. Y dice en el capítulo 42, dice que al final Dios se le presenta. Y Job dice al final de su libro, de oídas te había oído, pero ahora mis ojos te ven. Dale un aplauso a Dios en esta noche. Dale un aplauso a Dios. Eso es lo bonito de la esperanza. Que la esperanza, mi hermano, te lleva a ver a Dios. Mientras que cuando tú la pierdes, no lo ves. Pero si tú la mantienes, eso te mantiene con vida. Dice el proverbio que el ánimo del hombre lo levantará, pero ¿quién soportará el espíritu angustiado? La esperanza y el ánimo van de la mano, porque hace que la gente, mi hermano, se mantenga con vida. Y Job fue una de esas personas que no perdió la esperanza a pesar de verse agusanado. Y aunque parecía que la perdía, Dios le daba motivos y razones para mantener la esperanza. Y aunque a veces venía la duda, Job, tú vas a morir, mira cómo estás agusanado, no hay esperanza para ti, no hay cura para tu enfermedad. Y Job decía por otro lado, pero yo sé que mi Redentor vive y mis ojos lo han de ver. Había una esperanza para Job en esta vida o en la otra. Yo recuerdo cuando estaba enfermo. Yo recuerdo que un día yo me senté en la cama. Yo estaba sentado enfermo y estaba yo sin haber comido durante días y yo decía, Señor, tú me hablaste que yo hiciera esto en Galván y tú me has dicho que vas a llevar a la gente, Señor. Tú me lo has dicho. Señor, mire, he trabajado, el sol me ha quemado durante el día, se me ha ido el sueño durante la noche por el cansancio. Señor, y tú vas a permitir que otra persona predique en el altar que a mí me costó, que trabajé, que sudé. Tú vas a permitir que otro predique ahí, Señor. Tú vas a permitir que otro disfrute ese lugar y no yo. Usted va a dejar que otro vea que ese lugar se llene y no yo, Señor. Señor, yo quiero decir como dijo Job, llegar a decir como él dijo, de oídas te había oído, pero ahora mis ojos te ven. Y yo le decía al Señor, no permitas que otro disfrute el lugar por el cual yo he trabajado.
No permita, Señor, que otra persona disfrute el altar y que Él se goce y Él predique ahí arriba, Señor. Tanto que yo trabajé y sudé y el sol me quemó, Señor, y vas a dejar que otro hombre lo disfrute. El Señor, mi hermano, es lo que Él quiere. Que no perdamos la esperanza, porque si Él te dijo que hará algo contigo, Él lo va a hacer. Pero en el momento, mi hermano, que Él te dice algo y el cumplimiento de esa palabra, se levantan las tormentas para hacerte dudar de que Dios cumplirá su propósito en ti. Pero hay algo que el salmista decía con seguridad: Jehová cumplirá su propósito en mí. Y eso, mi hermano, debe de mantenerte a ti con vida y a animarte a seguir adelante y a no desmayar. Que hay esperanza para tu esposo perdido, hay esperanza para tus hijos, hay esperanza para tu familia. Mientras hay vida, hay esperanza, y mientras tengas vida dentro de ti, y mientras tu corazón lata dentro de ti, mi hermano, no tienes que perder la esperanza, tienes que mantenerla encendida dentro de ti, y Dios en algún momento va a cambiar a esa familia, a ese hijo, a ese esposo, a ese padre, a esa madre. Dios lo va a cambiar en algún momento, pero hay de ti si pierdes la esperanza. Porque si tú la pierdes, no habrá esperanza para ellos. Mantén la esperanza, no la pierdas. Recuerdo cuando mis hermanas se endemoniaron y estábamos ahí, ellas endemoniadas, y mi padre estaba en el cuarto, encerradito, orando con una paz y tranquilidad, mientras sus hijas afuera se estaban revolcando de endemoniadas. Y él estaba tan sereno y tranquilito, y llega un momento que yo le pregunto a él, le digo: Padre, ¿cómo usted puede estar tan tranquilo viendo a sus hijas endemoniadas? ¿No siente usted feo verlas a ellas como están? ¿No siente feo en su corazón verlas así? Y él, este hombre, con una serenidad y una paz, me dice lo siguiente: no. ¿Por qué? Porque nada más de que Dios diga que se vayan esos demonios, ellos se van a ir. ¿Tú hablarías con esa tranquilidad cuando están así? Y él con una serenidad dice: sí, estoy tranquilo, no siento feo, porque nada más de que Dios diga que ellos se vayan, ellos se van. Y mantener la esperanza, mi hermano, en medio de las dificultades es difícil. Proverbios capítulo 13, Proverbios 13, versículo 12 dice de la siguiente manera: dice, la esperanza que se demora es tormento del corazón. Vea cómo es la esperanza cuando uno la tiene. Cuando tú no ves, mi hermano, la salida, cuando tú no ves respuesta, cuando no ves solución, eso se vuelve un tormento dentro del corazón. Y tú dices: ¿hasta cuándo, oh Jehová, no te levantarás? ¿Hasta cuándo? Se vuelve un tormento, mi hermano, es la espera. No es fácil esperar. Pero dice: pero árbol de vida es el deseo cumplido. ¿Cómo se siente cuando algo tiene solución? Cuando una enfermedad tiene sanidad. Cuando un problema se resuelve, mi hermano, vuelves a vivir, vuelve la esperanza. Pero mientras no ves resultado, eso se vuelve un tormento. Pero no debemos de perderla. Entonces, mire, ¿qué pasa cuando alguien pierde la esperanza? Es algo terrible. Te decía, perder la esperanza es perder los deseos de vivir. Y vaya al libro de Números capítulo 11, para que usted vea, para que usted, mi hermano, no pierda la esperanza. No la pierda por nada del mundo. Números 11, verso 13, dice: ¿de dónde conseguiré yo carne para dar a todo este pueblo? Porque lloran a mí diciendo: danos carne que comamos. No puedo yo solo soportar a todo este pueblo, dice, que me pesaron demasiado. Y si así tú lo haces conmigo, dice, yo te ruego que me des muerte. Si he hallado gracia en tus ojos, dice, que yo no vea mi mal. Mira hasta qué punto llegó este hombre llamado Moisés. Cuando el pueblo, mi hermano, le pide carne en el desierto, Dios ya le había abierto la piedra en algún momento a Israel, y de la piedra brotó agua.
Moisés había abierto el mar rojo para hacer que Israel pasara en seco. Moisés había hecho grandes prodigios y milagros en Egipto. Pero cuando el pueblo le pide carne, Moisés dice: ¿y de dónde yo saco carne? Dice: esta gente me va a matar aquí. Dice: Señor, no permita que ellos me maten, mejor mátame tú. ¿Cómo es posible que un hombre de esa magnitud pierda la esperanza ante algo tan sencillo como la carne? Perder la esperanza es perder los deseos de vivir. Y entonces hay gente que en la enfermedad: ay, Señor, ya no quiero vivir, Señor, ya no quiero vivir así, mejor llévame. ¿Por qué? Nadie quiere sufrir. Eso lo hace una persona que pierde la esperanza. Y Moisés llegó a decirlo: Señor, quítame la vida. Yo no quiero ver mi mal. Dice: mátame tú mejor. ¿Tú estás dispuesto a morir y dejar que tu familia se pierda? ¿Estás dispuesto a morir y dejar que tus hijos se los lleve el diablo? Pero Moisés estaba dispuesto a morir y dejar a una nación que él había sacado en el desierto. Él estaba dispuesto a dejarlos ahí, abandonarlos. Señor, ay, que se queden, llévame contigo. No. Aquí nadie se puede ir hasta que Dios diga. Pero mientras tanto hay que mantener la esperanza y no perder los deseos de vivir. Hay gente que lo pierde. Mira, Reyes, en Primera de Reyes, capítulo 19, versículo 4, otro hombre de Dios le dice al Señor: Señor, quítame la vida. Un hombre que había acabado de hacer descender fuego del cielo y después huye porque una mujer que Jezabel lo quiere matar. Y el capítulo 19 de Primera de Reyes, versículo 4 dice: y él se fue por el desierto un día de camino y vino y se sentó debajo de un enebro y deseando morirse. Mira, deseando morirse. Yo creo que hasta aquí llegué. Yo creo que de aquí no salgo. Yo creo que de aquí no me levanto. El Señor le dijo una vez a los apóstoles: dice, esta enfermedad no es para muerte. Hablando de Lázaro. Señor, el que tú amas está enfermo, no es para muerte, sino para que el Hijo de Dios sea glorificado. Entonces todos los procesos que tú estás pasando solamente son razones para que Dios se glorifique. Es para ver la mano de Dios manifestarse. Es para que la gente vea que tienes un Dios grande, que hay un Dios poderoso, que Dios es el mismo de ayer, de hoy y por todos los siglos. Es por eso que Dios permite las tormentas en tu vida. Es por eso, mi hermano, que las dificultades, que las luchas en tu vida. Pero lo que Dios no quiere ver que tú pierdas la esperanza. Y lo que Dios no entiende es que muchas veces Él te ha dicho que está contigo y tú dudas que Él no está contigo. Él no entiende que si Él te ha dicho que está contigo y tú dices, yo creo que estoy solo. No necesitas a nadie a tu alrededor. Con que Dios esté presente en tu vida es más que suficiente. Pero ¿qué, mi hermano? ¿Qué es lo que sucede? La gente pierde la esperanza en medio de las tormentas. Y dice que Pablo, todos la perdieron. Pero el ángel de Jehová se acercó a él, vino a él de noche y le dijo: Pablo, tú no estás solo y no vas a morir en esta tormenta. ¿Por qué? Porque no es la voluntad de Dios dejar que un hijo suyo muera en la tormenta, porque entonces la gente va a decir: ¿dónde está su Dios? Y Dios no puede hacer que la gente blasfeme su gran nombre. Dios nunca va a permitir que la gente blasfeme contra Él. Y si la gente blasfema contra el nombre de Dios en este tiempo, es porque ve que la iglesia ha perdido la esperanza. Una ocasión una mujer me decía: sí, chamaco, pero tú cómo quieres que yo vaya a la iglesia contigo, y cómo tú dices que van a orar por mí para que Dios me sane. Dice: si todos los que van en tu iglesia están enfermos y ninguno sana, y todos van al doctor, dice, y de ahí no salen, dice, y tú me dices a mí, dice, que van a orar por mí, van a sanar, dice, ahí no sana nadie. ¿Por qué? La gente blasfema y no cree que Dios tiene poder, porque la gente, la iglesia, ha perdido la esperanza.
No creen que Dios pueda sanar. No creen que Dios pueda calmar las tormentas. Y Jesús está tranquilo, descansando, mientras ve lo que tú estás haciendo. Haces algo imposible. Vende la parcela, vende la casa, te deshace de tus cosas para resolver un problema, para pagar una operación. Y Dios dice, espérate. ¿Y cómo es posible que hay gente que esté dispuesta a vender todo por una enfermedad y no esté dispuesta a vender todo para la obra de Dios? Un día pedí yo una ofrenda de 50 pesos en la iglesia. Y un varón se puso y dice, es mucho, hermano. Pero fue al doctor y pagó 20,000 pesos por unas cuantas horas. Pierde la esperanza. No creen que Dios pueda hacer algo. Pero cuando se pierde la esperanza, se van los deseos de vivir. Y cuando se van los deseos de vivir, mi hermano, vienen los pensamientos negativos. No hay razón para que vivas. No hay razón para que tú estés aquí. Mátate. No vale la pena vivir. No vales nada. Nadie te quiere. Tú estás solo. Y cuando vienen esos pensamientos, la gente toma la decisión equivocada. Decisiones equivocadas, consecuencias eternas. Entonces vea, cuando se van los deseos de vivir, vienen los pensamientos y muchas personas toman esta decisión equivocada. Primera de Samuel 31. Primera de Samuel capítulo 31. La esperanza es vital para nosotros. La esperanza nos da razones para levantarnos cada mañana y decir, hoy algo Dios tiene que hacer. Algo tiene que suceder en este día. Pero el que no tiene esperanza dice, yo creo que hoy todo va a estar mal. Pero mire, primera de Samuel 31:4 dice, entonces dijo Saúl a su escudero, saca tu espada y traspásame con ella, para que no vean estos incircuncisos y traspasen y me escarnezcan. Mas su escudero no quería porque tenía gran temor. Entonces tomó Saúl su propia espada, dice, y se echó sobre ella. Pero más después dice que la vida todavía estaba en él. Pero no quería, dice, que los otros lo mataran. Y Saúl tomó la decisión equivocada de quitarse la vida porque él creía que no se podía curar de la herida que él tenía. Hay gente que cree que no hay solución. Hay gente que piensa, mi hermano, que no hay esperanza para lo que está pasando. Hay gente, mi hermano, que se suicida, que matan a la esposa, a los hijos y después se matan ellos de un balazo. ¿Por qué lo hacen? Porque pierden la esperanza, porque creen que aquí no hay solución, que nadie los quiere. Una hermana me decía en una ocasión, y mucha gente cree que la depresión solamente es para los de afuera. Si supiéramos y preguntáramos cuántas personas dentro de la iglesia padecen de depresión, de ansiedad, de soledad, que cuánta gente en la iglesia, mi hermano, padece de todo esto. Por eso la Biblia dice, echa toda vuestra ansiedad sobre Él, porque Él tiene cuidado de vosotros. Pero hay gente que cree que Dios no tiene una solución para lo que está pasando. Se quita la vida, los pensamientos vienen y los arropan para ellos y se quitan la vida. ¿Cuántas veces hemos pensado que no hay razón para vivir? Que no hay razón para seguir en esta tierra. Mire, yo tenía un amigo. Llegó un día muy claro y llego a visitar a una persona donde yo me juntaba. Le decíamos el cuñado. Estoy platicando con la muchacha donde yo trabajaba. Estoy en su casa. Pasa por la calle la hermana de él y me dice, ¿sabe lo que pasó con el cuñado? Le digo, no. Dice, se quitó la vida, se mató. Lo dejó la muchacha, lo dejó la persona con la que vivía y se emborrachó y tomó la decisión de quitarse la vida porque la mujer la abandonó. Sentí tristeza cuando me contó
Sentí tristeza en mi corazón. ¿Cómo se quitó la vida? Cuando llega, ¿cómo es que una persona llega hasta ese punto de quitarse la vida? Hijos de cristianos se quitan la vida. Rico Arra en su hijo, teniendo un magnífico libro, una vida con propósito. Ese libro me cambió la vida a mí, me transformó mi perspectiva, mi forma de ver, de pensar, me la cambió. Y cuando leo la noticia que su hijo se suicida, yo me pregunté, ¿acaso su hijo nunca leyó el libro? Nunca leyó el libro que su padre escribió, que decía que todos nacimos con un propósito, que hay razón para vivir, que fuimos criados por una razón. Nunca leyó el libro, se quitó la vida, se suicidó. ¿Cuántos pastores se quitan la vida porque se sienten solos, abandonados? Mi hermano, porque creen que no hay esperanza. La presión está grande por la iglesia, por los miembros rebeldes, difíciles y complicados. Gente que no obedece y pastores creen que no hay solución, que no pueden cambiar, mi hermano, y se quitan la vida. Saúl fue una de esas personas que perdió la esperanza, aunque la vida estaba en él todavía. Pero él creyó que no podía salvarse. Y él toma la decisión más difícil que una persona pueda tener, mi hermano, quitarse la vida. Y él se echa sobre su espada y muere en el campo de batalla por su propia espada que él mismo se traspasó. No pierda usted la esperanza. En medio de la tormenta, Dios estará con usted. En medio de las dificultades, el ángel de Jehová estará con usted. Él nunca lo va a abandonar, nunca lo va a soltar. Él dijo en algún momento a Israel, en Isaías: yo te tengo esculpida en la palma de mi mano. Dice: aunque la mujer se olvide de lo que dio a luz, yo nunca me olvido de ti. Dios nunca se olvida de ti cuando tú estás pasando dificultades, cuando más piensa en ti. Pero lo que pasa es que Él te prueba. Yo le decía a mi niña, hablamos en la semana, le digo: Rina, yo voy a cumplir 8 años de estar en Galván, Rina, llegué aquí, muy difícil, Rina, he llorado, he derramado lágrimas aquí, Rina, han hablado de mí, Rina, me han hecho la vida imposible en este lugar, Rina, pero Dios también nos ha bendecido aquí. Y aquí, Rina, donde he llorado, he visto la mano de Dios, Rina, y Dios ha estado conmigo estos 8 años. Cuando la depresión ha llegado, cuando han llegado las ganas de tirar la toalla, cuando han llegado las ganas, los pensamientos de dejarlo todo, vienen los pensamientos de Dios que dice: yo estoy contigo, yo te llamé, yo te escogí, mi hermano. Es ahí donde tú debes de fortalecerte en Dios y hacer que esa esperanza vuelva a nacer dentro de ti, mi hermano. No pierda usted la esperanza. Dale un aplauso a Dios en esta noche, porque donde te han hecho llorar, donde tú has derramado lágrimas, y las veces que tú has derramado lágrimas, mi hermano, es ahí donde Dios te va a bendecir. En la tierra de tu aflicción Dios te va a bendecir. La bendición vendrá a tu vida, pero no pierda la esperanza, no pierda los deseos de vivir. Nunca le pase por la mente abandonar a Dios, apartarse de Dios, porque apartarse de Dios, mi hermano, trae consecuencias catastróficas para ti y para toda tu familia. Pero no pierda la esperanza. Hay solución para tu problema. Su familia va a cambiar. ¿Cuántas veces mi padre oró por mí? No tenía solución mi vida para mucha gente. Para mucha gente yo era un caso perdido. Pero Dios vio en un hombre atado por el pecado. Dios vio una oportunidad para manifestar su gloria y libertarlo y romper las cadenas que lo tenían atado, mi hermano. Todo lo que tú ves en tus hijos y en tu familia y cómo están perdidos es una oportunidad de Dios para que la gente vea el poder de Dios y cómo las cadenas caen. Dios rompió las cadenas. Pero hubo un hombre que nunca perdió la esperanza, que todos los días a las 2 de la mañana estaba de rodillas pidiendo por mí, que todos los días, toda la madrugada, orando a Dios y ayunando a Dios por ese hijo perdido, que las palabras no le hicieron cambiar, pero el poder de Dios logró lo que las palabras nunca hicieron. Por eso, mi hermano, la esperanza es súper importante.
no la pierda. Saúl la perdió y tomó la decisión equivocada, pero esa decisión equivocada tuvo consecuencias. Si tú pierdes la esperanza, tendrá consecuencias. Habrá consecuencias en ti. Habrá consecuencias en tu casa. Habrá consecuencias en todos lados. Tú lo verás. Pero si tú mantienes la esperanza, mi hermano, entonces tú también verás la mano de Dios. Ten esperanza. No importa lo que usted esté pasando, tenga esperanza. ¿Qué es lo que dice el médico cuando no hay una cura para la enfermedad? Ten fe. El mismo médico le dice a la gente, ten fe. Yo no puedo hacer nada, solamente un milagro lo puede hacer. ¿Y sabes cuándo suceden los milagros? Cuando la esperanza está. Decía un hermano una ocasión, si a mí me hubieran dicho que yo iba a orar por mi hermano 30 años, dice, yo no hubiera orado. Dice, mi pastor me dijo que él oró 20 años por su hermano. Y yo dije, 20 años. Pero yo no oré 20, oré 32 años por él. Hasta que un día mi hermano me dice, voy contigo a la campaña. Y en la campaña se convirtió. ¿Cómo sabes tú que mañana alguien cambiará? Pero tú decides tirar la toalla hoy. Ya no más. Ten la esperanza. Manténla. No desista de pelear. En Primera de Reyes, capítulo 16. Capítulo 16 de Primera de Reyes, verso 18. Verso 18 dice, mas viendo Zimri tomada la ciudad, se metió en el palacio de la casa real y prendió fuego a la casa consigo, y así murió. Vea, ¿qué decisión tomó? Porque creía que como había perdido la batalla, no había esperanza y que lo iban a matar. Hay gente, mi hermano, que ve que la lucha es difícil, que ha perdido una batalla y se da por vencido y decide irse. Lo abandonan todo. Mira, Saúl se quitó la vida. Siempre se quita la vida. ¿Qué esperamos nosotros para entender que la esperanza tiene que estar dentro de nosotros siempre? No la tiene que perder usted. Tiene que mantener viva esa esperanza, que mientras hay vida hay esperanza. Dice la Biblia que vale más perro vivo que león muerto. Vale más un perro vivo, chihuahua, que nada más nada, que no hace nada, que un león grande, fuerte y peludo, pero muerto. No sirve de nada. Es mejor perro vivo. Job por eso decía, en mi carne he de ver a Dios, y aunque a veces mi corazón desfallece dentro de mí, y aunque a veces veo los gusanos, y al ver los gusanos pienso que no hay esperanza, pero por otro lado dentro de mí algo me dice que yo he de ver a Dios vivo o muerto. Vea, qué esperanza. No pierda la esperanza, no importa la situación en la que usted se encuentre. Salmo 27, verso 14. Salmo 27. No pierda usted la esperanza, porque hay esperanza para usted, hay esperanza para su situación, hay esperanza para su familia, pero no tiene que perderla. Verso 14 de Salmo 27 dice, aguarda a Jehová, esfuérzate y aliéntese tu corazón. Sí, espera a Jehová. Espera. ¿Qué es lo que Pablo hizo cuando estaba la tormenta fuerte? El viento estaba fuerte. No hay nada más efectivo, mi hermano, en la tormenta que dejarse llevar por la tormenta. Porque entre más navegues, entre más tú remes, más te cansa. Y entre más te canses, mi hermano, más fácil es que tú te hundas. Porque en una de esas remadas que tú des, mi hermano, viene la ola, tú la agarras mal y voltea el barco. Pero dice que Pablo, ellos se dejaron llevar. Señor, a donde tú quieras.
Si tú lo permitiste, Señor, es por una razón. Si tú permitiste, Señor, que pasara esta situación, usted sabe por qué. Pero lo cierto es que dice la palabra que a los que aman a Dios, todas las cosas le ayudan a bien. Los que conforme a su propósito, dice, han sido llamados, dice. Porque a los que Él llamó, a ellos escogió y también predestinó, mi hermano. Entonces todo lo que tú estés pasando, mi hermano, tienes que esperar y dejarte llevar por la tormenta, por el viento. Que el viento solo va a hacer que tu barca llegue a la orilla, sin necesidad de que tú te esfuerces demasiado y trabajes demasiado. Deja que el viento te lleve. Déjate llevar, Señor. Que si usted lo está permitiendo, Señor, es porque usted tiene algo al final de esto, Señor. Pero mi hermano, cuando después de muchos días que no veían el sol, lunas y estrellas, de repente ellos ven una ensenada, ellos ven una playa, y dice que la nave sola va ahí, solita. No tuvieron que remar. No tuvieron que trabajar de más, no tuvieron que esforzarse, que fatigarse. Ellos se dejaron llevar. Tienes que aprender a dormir en la tormenta y tendrás paz en medio de ella. Decía un hermano en una ocasión, todo el tiempo tenía problemas, su esposa se endemoniaba, había todo tipo de dificultades, y le preguntan un día: oye, fulano, ¿tú puedes dormir sabiendo que debes demasiado? Le responde aquel hermano: yo sí duermo bien. Los que no duermen son a los que le debo, pensando hasta cuándo les voy a pagar. Pero yo duermo tranquilo, yo duermo en paz. Por eso la palabra del Señor dice: en paz me acostaré y así mismo dormiré. Porque los hijos de Dios, mi hermano, aprenden a dormir en medio de la tormenta, en medio de la tempestad. Me decía una hermana hace unos días: no dormí toda la noche, no dormí nada, dice, se me fue el sueño, llegaron los nervios. Y le digo: ¿y por qué no se puso a orar? Sí, oré nada más un rato, pero después dice, aún seguía así sin poder dormir. Dice: no dormí toda la noche. Y le digo: mi hermana, pues es que usted que hace levantar, usted tiene que estar acostada ahí y los ojos cerrados. En algún momento tiene que usted que caer, tiene que dormir. Usted cree que no ha habido días, noches en las cuales yo no puedo dormir, pero yo no me levanto, yo no estoy caminando, escuchando, ay, a ver qué pasa, ay, pensando. Yo estoy con los ojos cerrados y yo estoy acostado y me doy vuelta para un lado y me doy vuelta para el otro y me pongo boca abajo y me pongo boca arriba hasta que llega el momento en que el solito. Pero hay gente que no logra conciliar el sueño y andan caminando, andan para arriba, andan para abajo. Pues ¿cómo van a dormir? Diga. Pero el Salmo dice: espera, Jehová, espera. Lo que tú no puedes lograr cambiar, Dios lo puede hacer. Lo que tú no puedes hacer que se tranquilice, Dios lo puede, mi hermano, calmar. Las tormentas Él las puede calmar. Él tiene el poder para calmar las más fuertes tormentas que se levanten contra tu vida. Él tiene el poder. Salmo 62, verso 5. Salmo 62, 5. Alma mía, en Dios solamente reposa, porque de Él, dice, es mi esperanza. Alma mía, en Dios solamente reposa. Espera en Él, alma mía. No te desesperes por la opresión del enemigo. No te desesperes por la enfermedad. No te desesperes. Tranquilo. Decía un hombre en una ocasión: pastor, yo veo a ustedes como que la vida no les corre. Yo los veo a ustedes tan tranquilos, pastor. ¿Cómo le hacen? Le digo, ¿tú crees? Le digo que no tenemos problemas. Digo, pregúntale a un hermano si no debe. Pregúntale. Y va a ver que te van a decir: tenemos problemas como todo el mundo. Debemos como muchas personas. Pero te digo algo, hay una gran diferencia entre tú y yo. Entre nosotros y tú hay una gran diferencia. Y dice: ¿cuál, pastor? Que mientras tú estás solo, Dios está conmigo. Y ahí radica la gran diferencia. Que por eso yo estoy tranquilo, le digo. Y tú no ves como que la vida no nos corre. Pero tú crees que no ha habido momentos difíciles en nuestra vida.
Te creo, un día Rina me decía: papá, no hay nada en el refrigerador, está vacío, papá. Espera, ya va. Le digo: Rina, ¿no quieres tú predicar? No, papá, no quiero predicar. ¿Por qué? Porque tú me dijiste que no te daban nada de dinero, dice. Porque tú decías, tú dijiste que Dios no te daba dinero para nada, dice. Le digo: pero ¿qué tal ahora? ¿Andas caminando? ¿Andas en carro? Entonces, ¿quieres predicar o no? Vas a sufrir primero, porque Dios te va a probar. Y Dios prueba tu fe. Isaías 8:17, mi hermano, mantenga la fe. Isaías 8:17 dice, vamos a terminar, dice: esperaré pues a Jehová, el cual escondió su rostro de la casa de Jacob, y en él confiaré. Pero dice el profeta: esperaré pues en Jehová. Dice: aunque él escondió su rostro, yo en él confiaré. Porque sé que él volteó su rostro, porque nos está castigando, porque nuestros hechos lo merecen, porque nos apartamos de él. Pero yo en él esperaré. Sé que para siempre no guardará el enojo, porque sé que Dios es un Dios lleno de amor y misericordia, y sus misericordias son nuevas cada mañana. Y aunque ciertamente yo le fallo, y aunque ciertamente yo cometo errores y me equivoco, y aunque ha habido momentos de duda y incredulidad dentro de mí, y aunque a veces mi corazón me ha engañado y me ha hecho dudar del poder de Dios, pero con la misma vienen los pensamientos que me dicen que Dios es real, que Dios está conmigo. Por eso el salmista decía: aunque Dios escondió su rostro, yo sigo esperando en él. Habrá respuesta, habrá una solución, habrá un cambio. Habacuc decía: Señor, ¿por qué me haces ver tanto mal? ¿Por qué me haces ver muerte, destrucción, Señor? ¿Por qué me haces ver todo esto? Pero entonces Dios le muestra a Habacuc y le dice: el Señor, Habacuc, el justo vivirá por la fe. Y cuando Dios le dice a Habacuc el final de todo, de toda la situación, de todas las cosas y el porqué de las cosas, entonces Habacuc le dice al Señor: Señor, entonces yo me gozaré y me alegraré en ti, en tu salvación, Señor. Y aunque no haya, dice, ovejas en los corrales, y aunque no haya, Señor, ganado, Señor, y aunque la vida no dé su fruto, yo con todo me gozaré en Jehová, mi Salvador. Tienes que aprender a adorar a Dios, tienes que aprender a esperar en Dios. Espera en Él y Él te ayudará, Él te va a socorrer. Espera en Él, mi hermano, y Él extenderá su mano en tu vida. Él meterá su mano en la situación que tú estás pasando. Él te ayudará, te dará la salida, pero ten la esperanza en Él, porque la esperanza, dice Romanos, no avergüenza. La esperanza no avergüenza. Por eso el salmista decía: no he visto justo desamparado, ni su simiente que mendigue pan. Porque él sabía, mi hermano, que Dios era fiel para alimentarlo. Dios alimentó a Elías cuando no había agua, le envió carne, le envió agua cuando no tenía, mi hermano. No ha habido ningún hijo de Dios que mantuvo su esperanza en él y que haya sido avergonzado. Todos, mi hermano, fueron ayudados y socorridos, y uno de ellos que perdieron toda la esperanza fue Pablo. Pero ellos decían: nos arrojamos a tu voluntad y que sea lo que tú quieras. Póngase de pie. ¿Puede el hermano tocar algo de teclado? El hermano de teclado. Yo te invito a pasar en esta noche. Vamos a dar un momento. Dale gracias a Dios. Yo no iba a hablar de esto, le digo a mi esposa: yo no quiero hablar fuerte porque van a decir que yo me los regaño. Yo quiero motivarlos en esta noche. Y he venido a motivarte de parte de Dios. Date esperanza, porque la has perdido. Toque algo suave, un fondo tranquilo. Súbalo un poquito, súbalo un poquito.